Result lobo na chawal sawal kinibo, enika laga somoi ami laga jiban te face kuri thakishe to. Notun video te sob manu ke welcome kuri ase aro khushi pra etu sal log pa laga nam pra, Jisu Krista la nam pra sob manu ke salam janai dia ase de. Ami khan aji laga kotha tu hoile tu bhal kam yate pra he alop kotha kurina jabole mon ase. Apni khan moi laga piche te dikhi ase kheti aro ami khan laga gari, sob manu laga gari ase de. Ami khan, moi yate pra he enika sob te Isor he ashish dia, etu laga gari pra he manage kuri kene moi etu family tu run kuri thake. Aro apni khan bishi manu moi laga tok somoi tu sob manu jane. Aro moi tu le tu Jalukie te thaki ase, Peren district. Aro moi yate thaka tu le tu alop sal tu ahi ase, 20 years opor tu hoile. Aro moi yate thaka tu ami bhal hoa nimite nohoi. Amar Zeliang manu bhal hoa nimite. Ami bia hoile bi aji tak khushi pra thaki ase. Etu bi yate amar yate Peren district te amar Zeliang manu sob manu ke bi etu janai dia ase de. Ami tu le tu tribes tu le tu bishi manu jane ase, bishi manu tu najane kene thakibo. Moi Khiamniungan tribes ase, Noklak district laga. Moi aji yate bhal kam yate alop kobole mon thaka. Mon dukh te pra aro khushi kene ahishe etu apni khan logote moi thumbnail te bi di dishe, bhal pra jane ase. Yate pra alop kotha kurina jabole mon ase. Moi laga tok tu hoile tu etu par tu hoile tu bishi ekta tok log pa laga bi thaki ase. Kile koile ami khan Jalukie town te thaka manu tu jani thakibo. Aro kuku jaga te gari ase, kuku jaga te ki hoi ase, ami khan town te develop hoi ja bi jani thakibo. Ami khan bishi bhag rasta khan aro etu ki ki develop tu ami khan laga side te bishi komti pai. Kintu gari khan laga develop tu bishi hoi ja ami khan jani bole pari ase. Private laga gari hoile bi etu kishim kishim laga style alag alag enia kuri kene. Etu nishina he auto hoile bi Jalukie town te ajikali bishi enika hoi kene bi jai ase. To moi bara mari bole jabo, moi ja tu hoile tu eni khali aha laga somoi bi hoi jai. Hoi, hodai tu napai, etu bi nohoi de, hoile bi kitiaba tu alop solop tel laga dam, aro 200, 300 enika he pai kene enika ahi jai thake. To moi ja sal kobi, moi chokra laga, moi ami laga chokra ekjon ase, tai laga result tak bi moi ulabole bishi digdar. Aro ami kha loa nimite bi alop tight hoi kene thakishe. Isor tu le tu jani ase moi komjor manu, aro apni khan laga pratna pra bhal kam yate bishi kobole mon thaka tu le tu. Amar brother family, moi tai khan laga picture, tai khan laga etu eku na dikhabo de, kile koile Bible te likhi kene ase. Matthew chapter 6 verse 1 para 4 tak saishe koile, apni laga right hand ke dishe koile, left hand ke jani bole na dibi. Left hand te dishe koile, right hand ke jani bole na dibi. Etu ami khan Bible te jani bole pari ase. Bible laga kotha ki ase, etu exact ai etu mani kene ami laga opor te ami ke ekta jaga te matishe, amar sister ekjon pra, amar brother family khan pra matishe, to moi tu le tu ahishe. Aha tu le tu moi apni khan ke dikhai kena ahi ase. Etu khan ami ke kini dishe. To kini dia tu ami kobole na para Isor ke bi dhanyabad dishe. Kile koile ami laga tight, ami laga tok tu le tu bishi digdar laga somoi, etu khan tu lobole laga result lobo na chawal sawal kinibo, enika laga somoi ami laga jiban te face kuri thakishe. To enia kuri kene bishi enika ami laga opor te etu saman khan kishim kishim ami ke kini kene dishe. Etu karne moi ekla etu jani kene moi ekla khushi hobole mon nai. Moi khushi hoile apni khan bi khushi. Aro moi mon dukh hoile apni khan bi mon dukh. Kile koile moi laga family members khan. Aro moi apni khan laga khushi laga comment dikhile moi bi bishi khushi pai de. Etu nishina moi laga jiwan te enika bishi enika dukh somoi te dia bishi khushi paishe. Etu karne amar brother family moi ke bhal kam kuri dia Isor he ashish kuri dibi de. Aro biswasi manu khan kiman jon huni ase, moi ke bhal kam kura tu apni ke dia nishina ase, aro apni ke dia tu moi ke dia nishina ase. Etu karne tai khan la family te Isor he ashish kuri dibi de koine pratna etu janai dibole, etu notun sal khushi logote milai kene etu bi koi dia ase. Aro moi laga gari yate dikhi ase, etu brother brother he goi ase de moi. Kile koile Krista te ekta dada bhai hoi kena thaka nishina picture khan bi loi kene bi dibole pare. Hoile bi Bible te koa nishina right hand pra bhal kam kurishe koile left hand ke jani bole nadibi koa na. Moi eku na dikhabo. Etu pen hoile bi aro dhan hoile bi etu sal tu hoile tu bishi Biswasi manu, apni khan la pratna pra ami laga opor te bi bhal kam kuri thaki ase de. Etu karne Isor he ashish kuri dibi koi kene pratna kurile karne biswasi manu khan kiman jon huni ase, ami laga opor te bhal kam kura tu ami khan sob nimite he bhal kam kuri ase. Ami etu bhabna thaka pra moi etu share kuri ase de. Aro moi 2021 eninka time te pra moi alop apni khan laga biswasi manu pratna pra church ministry te eninka kam kuribole somoi ahishe. Ami eku bi najane, eku bi napare, hoile bi bura khan ami la opor te, to tai khan etu te kam kurile karne ami ke matishe, to ami naparibo. Kile kole ami ekta chutu bacha, 5 sal laga bacha pra chawal bag bukhibole paribo neki? Etu hi ami laga etu bhabna thakishe. Hoile bi etu nohoi, napari kene thaka tu paribole karne Isor logote ami khan osor thakibo lage de koi kene ketia ami khan laga church bura khan pra ketia koishe, ekta moi la mon te ahi kene church laga ministry te enika 2021 pra 2024 tak tole tu moi enika ministry ekta jaga te kam kuri thakishe. Etu time te hoile bi church alag alag pra aro amar laga didi, bhai, bhoini, uncle, aunty khan ami ke, apni Isor laga kam kura time te apni tu use kuribi de. Apni ami khan sob nimite pratna kuri thakibi de. Ami komjor manu ase, hoile bi tai khan enika biswas kurine ami ke bhal kam kuri dishe de. Itia bhal kam kura manu huni thakibo pare, nahunibo pare. Moi etu tu najane. Moi laga channel sai ase na nasai, etu tu najane. Hoile bi family members khan logote moi etu kobole mon tha. Etu sal 2026 te enika Isor laga morom pra aji tak manu khan pra alop solop hoile bi bhal kam kuri kena aha tole tu moi ini chari bole mon nai. Enika alag alag pra bhal kam kuri dishe, aro moi apni khan laga naam kun laga bi nakobo, church laga naam bi nakobo de. Hoile bi moi pratna ase, kiman jon bhal kam kuri dishe, Isor he ashish kuri dibi. Etu nishina ami khan enika thukia manu khan logote bishi manu bhal kam kurile bi mon thakibo pare. Kunba tu hoile tu thakile bi bhal kam kurile najana bi bishi ase de. Aro thukia manu khan laga opor enika sabole napara bi bishi dikhibole pare. Thaka manu pra hi thaka manu ke dia, enika bi bishi dikhibole pare. Bible te bi ase, moi verse tu hoile tu thik mon te yad nathaka hoi jaise. Bible te likhi kena ase, apuni return back pabole karne tu manu ke bhal kam nakuribi. Hoile bi tai khan pra khushi pra cholai kene, etu khan loi kene, Isor laga naam mohima kurile karne bhal kam kuribi de, enika koa na. Moi laga opor te bhal kam kura tu kun bi return back napabo de. Ami laga side pra tu eku dibole nai. Hoile bi moi laga dangor akha ase, kiman jon bhal kam kuri dishe, Isor he ashish kuri dibo koi kene moi akha ase de. Aro kiman jon huni bole parishe aji, apuni thakishe koile, hoi, apuni return back pabole karne tu nabhabibi de. Hoile bi tai ke dibo, moi bi blessing, aro tai bi khushi ekta Isor logote log pa laga hobole dibi koi kene. Ami khan thun manu khan etu bhal kam kurile bishi dorkar ase de. Ami khan thun hoi kene, ami khan thukia manu khan ke ninda kura bi bishi ase. Sob manu nohoi de thun manu. Hoile bi kunba kunba tu hisab nakura bi ase. Hoile bi enika nakuribi. Ketia corona ahishe, corona piche te tu hoile tu manu laga life te bishi ekta dukh ekta kosto log pa bishi dikhibole pari ase. Hajira bi napai, ipane ipale town te thaka manu khan bi enika dukh sukh log pa bi bishi ase de. Etu karne dukh manu apni laga ghor osor te thakishe koile, ami ke kinika thun manu khan pra bhal kam kuri dishe, apni bi Isor pra thun ekta bhal bostu rakhi dishe koile, apni thukia manu ke bhal kam kuri dibi de. Enia hoile dangor Isor he ashish kuri dibo koi kene, etu bi alop mila mili kuri kene moi koi dia ase. Thun manu hoile bi, thukia manu hoile bi, ami laga kotha ekta apni laga mon te ekta digestion kuribole napara thakishe koile, moi ke khemai dibi, kintu prepare kuri kene likhi kene tu moi nakoi. To moi ki moi laga mon te ahi ase, etu mila mili kuri kene koi dishe de. To kiman jon first to last tak huni dishe, sob manu ke thank you. Ami khan bhal thaki kene aro next video te log kuribo.